Nyarèya polè bulâ, nyarèya polè. Nyarèya polè. Dumadak polè, nyarèya polè. Karti. Karti. Laskar ngibâ tello', biasana bânnya'. Bagi kasih jaja-jaja. Dhuli madhâ jhâlân polè. Madhâ jhâlân. Bagi Pak Lilis. Dusa sarè polè. Iya. Sip. Iya. Du, mon juru gelandang sè laèn ta' kèra tao, undangan binè' sè bâdâ, sè bisa ongghâ ka panggung ta' kèra tao. Mon jârèya, Lè', bergoyang bersama Nyonya Sito. Jârèya anggota TNI, Lè'. Sè andi' Kodim Sumenep, ongghâ kabbhi. Ongghâ kabbhi, ongghâ kabbhi. Adhu, kaulâ mondhut undangan binè' ta' ghi. Ollè padâ bâdâ sellana binè' bâdâ undangan. Penanggung jawab Aji So. Iya, dari Patian Dâjâ, Laok, Lè'. Iya. Bu Tuti. Anèka undangannèpon panjhennengngan, Pak. Ngghi. Dâ' Mè' Samsul, kaulâ mondhut laskar-laskar binè'. Ta' langkong dâ' Ibu Kades, Bu Siti. Anèka lagi, anèka laskar-laskar dâri Patian Laok. Ta' osa engkèn dâ' Uli Majar, bâdâ Ji So. Ji! Ayo, ko. Terima kasih, Mas Haji So, alias Pak Fajar, Bos Rezeki Indah, sè dâri Patian Group.